ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯤꯇꯩ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯣꯗꯨ ꯊꯤꯉꯥꯎ ꯂꯩꯉꯥꯎ ꯈꯔ ꯂꯥꯡꯖꯔꯒꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯣꯕꯨ ꯆꯝꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯅꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯣꯏꯅꯣꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯉꯥꯡꯅꯤ ꯉꯥꯡꯂꯣꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤꯗꯨ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯣꯅ ꯃꯦꯝꯕꯗ, "ꯏꯅꯦ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯌꯨ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯒꯦ꯫ ꯆꯍꯤꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯜꯂꯝꯅꯤ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯗꯤꯅꯦ, ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯜꯂꯦ." ꯏꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ, "ꯊꯣꯏꯅꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯛꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤꯗ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯕꯨꯡꯅ ꯆꯍꯤ ꯍꯜꯂꯤꯀꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯄꯥꯜꯗ ꯅꯕꯨꯡꯗꯣ ꯆꯠꯄ ꯐꯖꯅ ꯍꯩꯔꯕꯅꯤ." "ꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯅꯤ, ꯂꯦꯝꯖꯗꯕꯤꯅꯤ. ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯀꯣꯏꯖꯔꯒꯦ." "ꯏꯍꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯍꯥ?" ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ, "ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯊꯣꯏꯅꯣ? ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯐꯪꯕ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯗꯧꯅꯤ. ꯈꯔ ꯅꯣꯏꯕ, ꯋꯥ ꯈꯔ ꯄꯦꯄꯥ ꯄꯦꯄꯥ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯦꯝꯗꯅ ꯎꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯀꯣ." ꯊꯣꯏꯅꯣꯗꯨ ꯃꯉꯥꯎ ꯈꯔ ꯊꯤꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯤꯃꯥꯡ ꯇꯨꯃꯥꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯣꯡꯗꯣꯡ ꯉꯥꯡꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯨꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯊꯣꯏꯅꯣꯕꯨ ꯍꯪꯒꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯗꯨꯗꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗ ꯆꯝꯃꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯗꯣꯡꯗꯣꯡ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯈꯔꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯅ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯩꯅꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯏꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯗ, "ꯏꯃꯥ, ꯃꯃꯤꯡꯒ ꯄꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯗ, ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒ ꯆꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕꯗ, ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯦꯡꯉꯣ ꯍꯦꯡꯉꯣ ꯇꯧꯕꯗꯅꯦ, ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯩꯅꯗꯕꯀꯣ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯦꯡꯉꯣ ꯍꯦꯡꯉꯥ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯩꯅꯗꯦ. ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯦ, ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯊꯤꯔꯣ. ꯈꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯏꯇꯩꯃꯒ ꯇꯥꯆꯧꯒꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯃꯟꯗꯦ ꯑꯣꯏꯕ. ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ?" ꯊꯣꯏꯅꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯏꯔꯥꯕꯣꯠ ꯀꯧꯕ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯔꯥꯕꯣꯠꯀꯤ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯏꯔꯥꯕꯣꯠ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯖꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯅ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ꯫ ꯏꯔꯥꯕꯣꯠꯇꯨ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯍꯋꯥꯏ ꯈꯔ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯔꯛ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯣꯏꯅꯣꯁꯨ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯈꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯔꯥꯕꯣꯠꯇꯨ ꯊꯣꯏꯅꯣ ꯎꯕꯗ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ "ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯕꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ. ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯊꯣꯏꯅꯣ. ꯃꯁꯤꯗꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ?" "ꯈꯣꯝꯕ, ꯅꯪ ꯈꯨꯔꯥ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ." ꯈꯣꯝꯕꯅ, "ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯑꯣ. ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯣ?" "ꯍꯩ, ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯟꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯆꯦꯡ ꯁꯦꯔ humphꯨꯅꯤ, ꯑꯣꯛꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯂꯧꯔꯨꯁꯤ." "ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯄꯥꯡꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯡꯕꯁꯦ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥ." "ꯍꯩ, ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯤꯗꯤ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯒꯤꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯝꯕ, ꯊꯣꯏꯅꯣꯁꯤ ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯍꯜꯂꯨꯗꯅ. ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯉꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ?" "ꯍꯣꯏꯗ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯎꯗꯅ. ꯑꯗꯣ ꯅꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯀꯣ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ." ꯊꯣꯏꯅꯣꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯆꯪꯍꯧꯔꯣ ꯈꯨꯔꯥ. "ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯍꯩ ꯅꯪꯁꯨ ꯏꯕꯣ. ꯐꯔꯦ, ꯑꯩ ꯗꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦꯀꯣ ꯈꯣꯝꯕ." ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯣꯔꯐꯨ ꯑꯃ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯄꯨꯔꯒ ꯈꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯊꯣꯏꯅꯣ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯅ, "ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯥꯎꯕꯤ ꯊꯔꯣꯏ ꯃꯥꯟꯕꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ. ꯑꯩ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯍꯧꯕꯅ ꯐꯅꯤ. ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒꯦꯗ ꯑꯩ." ꯏꯔꯥꯕꯣꯠꯅ ꯊꯣꯏꯅꯣꯗ ꯇꯞꯅ, "ꯊꯣꯏꯅꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯔꯣꯕ? ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯔꯛꯇꯦꯗꯣ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩꯀꯣ." "ꯑꯁ ꯈꯨꯔꯥ, ꯇꯥꯂꯦꯝꯕ ꯄꯣꯛꯑꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯌꯥꯊꯣꯛꯂꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯂꯦꯝꯕꯅꯤ."
Thoinuna Irabot Kanokana Kedana, Wari Sabadu, Lembadi Tongnauda Uri, Lembadu, Thoinuda Muna Yinglaga. Oh, Aina Thoinu Yam Hinadrisidi, Yam took a Chabagure. Margus, you go vicinity, the party that I Fanglanigi. Masse, Tanjama Punkisano. Some the Irabona Thoinuda. Adudi, Lembada Nushipa Mina, cook higher than a Thoino. Kura, Adi Angobini, Saktibini, Aibu, Manakari the Pambi Duino. Adudi, Lembada Nang Pamdradi, Ain Hirisi, Yarodana. Thoinudu, Irabota Saxine. Kura, Nangai Saura, Nupiki Manaka Panzilaga, Irang Torido Gagino. Nang, Talim the Tatura. Thoinuna, Irabota Saxinabagi Laubadu, Lemba Uri, Lembadu, Moyani the Yinglaga. Masiki Helsina, Karim Harusano. Hadubu, Kura Irabotnadi, a Kaibua de Hiramluda. Nasima Tangsarike, Thoinuse, the inn of the Selki. Marge Sigumba, Mimang to Mankang the Basini, Iniam Hinadrisi. Lembadu Menmana Maita Tadana, Thoinuki Manaka Sanglaga, Thoinuda, Kubana set down hek Taziluri. Thoinudu, Lembada Mabuniam Nushini Yanglaga, Mamit Anidagi, Mapilepa Layton Sintare. Irabutsu, Lembada Karawarokshi. Irabona Lembada. Lemba, Karino Nang the Torise. Ibo, Nang Tunda, Yam Ningam La Ohe, Hibike. Lembana Irabota. Kurasu, Hamsilaga, Irang Tobirano. Hey, Adunang Suni, ain't I see. Migi made the Chaka, Torkanuko, Chalo. The Kokto, Kaidinama, laying to so. Toinudi, Mai Arawo meet Anidudagi, Mapilepa Laytana, Sintari. Aduga Lembadaso, Yamushiza mi yenga ma yeng bagalunana. Mi yenga dugi marumda, Warusaba mi yenga masuyauri. Irabotu, Lembada Tasing Kairi. Toinudu, Makuta Pariba, Maria Sanguma Puldu, Compacted Tapna Tamlaga, Kombagi Tongalumda, Kapaga Tapna Toki. Nasiki Toinugi Mongdu, Lembada Karigumbama, Pahobagum, Lembadu, Irabota Ingangak na Yengli. Irabotu, Lembada Saurabna. Ibungo, Lemba. Meet no Bakakna, Asumana Teko. Meet no Bakaknatana, Nangari Buado, Karino Hibasu, Tagadamani. Aibu, Nupi Nganga, Hingo Hingayam to me oina, Ubrane, ha. Isana Pigum Basida, Aina, Irangta Wayne Urabo, Nangna, ha. Nang, Aiwari Kangabo. Toinubu, Imo Isagi Hibase. Nang wonder so, Amu Haikitro. Toinuna Nangbu, Tingalinga, Pamzari, Nushizari. Ado, Aina Muk, Toinuse. Aigi Mo winning Haidana, Nangon the Hyrocadro. Nangnasu, Nangi Tamoida, Toinubu, Nushizaram de Kamdoba. Nang Nase, Waro Roidra. Kura, ay, Toinu Pamdi, Hainati. Ibo, Nangna Toinu Pam the Bibase, Aidi, Labuk Pabani. Ainasu, Toinubu Imo winning. Nasima, Toinugiyumda, Mongol Karugani. Iraboto Lembada, Jairam Lagasatri. Kombadu, Lembagi Manaka Sanglay, Kombana. Kari Haina Rubino, Nangna, Toinu Pubiriduba. Lembana, Ita, Mayaki get Purini. Ita, Ado, Masiki Raposisu, Mayayam Higalini. Ita Lemba, Kura Irabot, Yam Pabahalni. Mana, Nupianganga, Toidoku Wakaidi, Hiram Luita. Ita, Aidi Toinu the Savani. Make it Todo to Pumsida, Magi, Kiget Pudoropagi. Nangi dubu, Toinu the Sayrane, ha, Pubanatro. Ita, Nupisiam Sunzabani, Aduna, Kutarisi. Nang the Miam Puning Haradi, notebook like I Sazoto, Mikudingi, Kanababudo, Aduina Puruso. Ita, Magi dudi, you take Karini, Masu, Adu Hagna Patabnati. Mana Pavera, Ida Maduna, Mamami, Gairaga, Toglop Urido. Lao, Asigi Ukongse, Payaki wa lami. Payam to Kisilusi. Nang the Wangsa by door. Lembadu, Komada Paini Yenglaga. Mani. Iramdam Sida, Wangsaruse. I know no Bab Heknaba, Sigumba, a Wang Payaki Nabani. Komado Lembada Noklaka Yengli, Aduga, Lembana Payadu, Ukong the Lamaga Kanakiri. Nasiga Hingsi Hokshi, Ayukni, Toinudu, Mangol the Kiri. Toinugi Mama Tarani Sabina Toinuda. Bima, Tangu Salura Nuda. Namai way do so. Kubak Mami Tari, E. Siba Sangli. Toinudu, Misil the Yenglaga, Mapi Muktari. Toinu Namamada, Ima, Asidi, Udanaba Kesindoni. Kirasu, Hore Mami, Loina Tarakani, Loina Urakani.
nang salurano mina saba yam pamse haikini ma moigi nga thongba yawramni ai nga thongba saningi phiroidane nga thongba hapnadabani salurano ibema ima nga bora ma polang dai do hobani aduga aina nga thongbagi maroi do khara simlammi ado talembana purakpagi loina di simlam ngamtre thoinu du mama di yenglaga mapi tap tap amuk tare thorani sabi du thoinu gi manak ta sanglaga napi do ngyak ta ta le radi keba yaroi si ai ke bi rage kapat ma sungi mai oisina khare ne ke biyu ko khubak mami tabu udana ba hoi ai phasana ke bi rage se isa se masak phase utlage ngasidi mayamda ado ai di yumda mi leitabagi lakpa yadre khumuko noita khombada mapunsigi ke daba thoinu du mamai gi khubak mami du lotna bu honabada ngasidi thorani sabina thoinu du phajana kebiri mamit lauba manaton tumba khadang tumba madi mamai paktakna masin piktakna nganglap tawba thoinu gi ngasigi phajara masakni thoinu gi ngasigi yamna nushina nokningliba mama gi khukesi mama thorani sabina thoinu gi mamai oidu sandol angobana thana taisinbiri masaksu phajabana loiri lembagi khubak mami su udari thoinu du khombo hoida lakna imana haibada wayam ngangano irabot ka kaunagano talembu ubada lolo aduga imagi nga thongba khara khuzai dhapaga puro o ai kawrai ningsinglani irabot se ta khombagi thongalda lepaga leiri magi se ai ngari ne ai khangi ai mana kawrasu khumyade thoinu du thongal yorakpaga irabot na thoinu da bema thoinu karino thoinu sidi aina kawbase khumlamda sakredana sibu thoinu su mande lekai gi misunate magi masagi phibam sidi thoinu su haifet mangum su taw natraga thoinu do lemana phubi badagi laktraba zala thoinu du lekai gi leisabi kharaga phamlaga wari sari leisabi singdi ngasigi thoinu gi masak khu phajaduda kalakpada loire monbina thoinu da thoinu nasado kitang anoi ban tharadi phajabana ngakni nangsi aidi phajadabani da momonbi nangne phajabagi maming chalisi aduini aina talemba pamaga talembana nang pamlam doisi angaubi mine targa asing mankhini talembana aibu masrana kaujabani leisabi mayamdo wa launa nokminai leisabi singdu nokpada lariba halaman singdusu khangpre khangnai sakthong loi singa dusu khangnai lembasu sakthong loi singi manakta nga sema thangjilakpa tanja he oi sakthong loi amana chak thongbamda bondho nang yaujiki do midi hodaba natra chak thongba maduna uram loi bondho wa lar kanu bondho lembadu marum amadagi karino moina ngangni sina munukta tagi huga mapsilamdana mi loi isibu tare chak thongphamda amuk sak thongba makoi sombaduna bondho wainakta lepaga kanja chingmusidi loireheibo nupa maduna aduni bondo asomda angawi thoinuna khangnok noksilakpududa aidi khangboi kari oi pukhamda hapi buthumse insang mathel tarukta hapkadabudo uti thongmusida loi haijingkhre hojik ibani karam tawsige lembado binglaw khramali lembado atamnana thoinuda muksauri lembado ngadu piramlaga thoinugi manakta sanglai lembagi asawa sakfamda ubada thoinudu tasengni yamna kikhre thoinugi mamangda tamthiraba hingsaba masanglakpagum thoinudu masa nikkhre thoinugi ngasigi ingna phajaraba sakfamda akibagi mami tarakli thoinudu mamonbida kina napsili aduga lembadi yenglaga mapira cheli lembadu thoinugi manakta sanglaga thoinuda thoino dang thun lepkhalo nang lepkhalo karigino nangna migi thawdu thokpamsida na yadabi galisibo thoinudu kina hawgalaklaga ai nokti talemba lembadu thoinuna wai ngangbaga thoinugi mamai oiduda lembagi saraba khubaktuna haijindan thajinki thoinudu masa haifet chelaga leimaida tusili thoinugi mamai oida asokbo khumliba sandol akangbodusu masit kelai thoinugi mamai oigi asokboda lemana khubangna mukana thajinbagi lasingumna thotlaba thoinugi makhajaidu ngasidi phajana segairi mamaidu I tap tarakle chandol marakta I ngakta ngairi thoinudu mamonbida yengjaraga hiyik kablai lembagi makhut yaki khubaktasu I tairi
ꯏꯔꯥꯕꯣꯠꯇꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯃꯔꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯣꯟꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯂꯦꯝꯕꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤ ꯃꯃꯣꯟꯕꯤꯅ ꯂꯦꯝꯕꯗ ꯇꯥꯂꯦꯝꯕ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯅꯣꯛꯇꯕꯅꯤꯀꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯤꯡꯅꯕꯗꯤ ꯐꯕꯅꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯤꯛꯄꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯜꯂꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯔꯞꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯃꯥꯡꯖꯕ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯂꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯪꯍꯧꯀꯣ ꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯦꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯕꯥꯖꯤꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯏꯁꯤꯗ ꯕꯥꯖꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯈꯤꯇ ꯇꯦꯡꯊꯥꯖꯒꯦ ꯇꯧꯕꯨ ꯃꯤꯍꯨꯟꯒ ꯂꯣꯏ ꯆꯦꯟꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯔꯥꯕꯣꯠꯇꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯐꯝꯂꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯕ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ ꯊꯧꯔꯥꯅꯤ ꯁꯥꯕꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯏꯔꯥꯕꯣꯠꯅ ꯊꯧꯔꯥꯅꯤ ꯁꯥꯕꯤꯗ ꯊꯧꯔꯥꯅꯤ ꯁꯥꯕꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯅ ꯄꯣꯛꯂꯝꯗꯕꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯦ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯣꯏꯖꯔꯁꯨ ꯂꯛꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦꯅ ꯂꯛꯅꯩꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯃꯛꯇꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯏꯇꯤꯛꯁꯨ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯎꯠꯆꯗꯦ ꯏꯇꯤꯛꯁꯨ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯝꯅ ꯑꯣꯏꯒꯗꯣꯏꯅꯤ ꯊꯧꯔꯥꯅꯤ ꯁꯥꯕꯤꯅ ꯗꯥꯗꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯔꯅꯦ ꯊꯧꯔꯥꯅꯤ ꯁꯥꯕꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯡꯖꯕ ꯈꯔ ꯀꯣꯏꯖꯗꯕꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯈꯟꯕꯤꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯅꯣꯛꯀꯅꯨꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯉꯥꯡꯕꯁꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯩ ꯊꯣꯏꯅꯣ ꯊꯧꯔꯥꯅꯤ ꯁꯥꯕꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯒ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯤ ꯏꯔꯥꯕꯣꯠꯇꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯈꯣꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯅꯤ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯏꯔꯥꯕꯣꯠꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯗꯥꯡ ꯁꯧꯔꯒ ꯇꯥꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯈꯨꯌꯥꯏꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯏ ꯇꯩꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡꯒ ꯉꯁꯤꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯂꯛꯅꯕꯒꯤꯔ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯅ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯣ ꯃꯤꯠꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯝꯖꯗꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯑꯍꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯨꯔꯨꯔꯤꯁꯦ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯐꯩꯅ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯊꯝꯂꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯕꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯧꯕ ꯐꯥꯎ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯒ ꯂꯦꯝꯕꯒꯗꯨ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯐꯤ ꯁꯨꯔꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯃꯥꯏꯗꯣ ꯎꯇꯨꯞꯅ ꯊꯣꯝꯕꯗꯤ ꯁꯣꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯣꯝꯕ ꯎꯇꯨꯞꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯕꯥꯛꯅ ꯊꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇꯣ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯗꯤ ꯎꯇꯨꯞꯅ ꯊꯣꯝꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯝ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯈꯣꯝꯕ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯣ ꯏꯔꯥꯕꯣꯠꯀꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯀꯥꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯂꯦꯝꯕꯗꯣ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯕꯤ ꯀꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯏꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯄꯥꯝꯃꯨꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯗꯣꯏꯗꯨꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯁꯨ ꯃꯤꯅꯤ ꯇꯥꯎ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯇꯥꯎ ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯔꯥꯕꯣꯠꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯍꯣꯏꯗ ꯏꯔꯥꯕꯣꯠꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯈꯪꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯦꯝꯕ ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯔꯥꯕꯣꯠꯇꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯟꯕ ꯑꯍꯜꯅꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯊꯣꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯔꯥꯕꯣꯠꯀꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯕꯒꯤ
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯂꯞꯅ ꯑꯣ ꯐꯩꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯐꯤꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯨꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯇꯞꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯎ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯀꯦꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯀꯩꯗꯧꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯊꯦꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯑꯁ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯦꯝꯕ ꯀꯦꯔꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅꯤ ꯀꯦꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯍꯥꯟꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯀꯦꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯧꯏꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀ ꯂꯪꯉꯒ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯦꯕ ꯌꯥꯗꯖꯥꯠꯂ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯉꯤꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯦꯖꯔꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯔꯥꯕꯣꯠꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ ꯅꯍꯥꯟꯗꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯔꯥꯕꯣꯠꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯑꯣꯡꯗꯣ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯝꯗꯤ ꯍꯥꯏꯍꯧꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯍꯣꯏꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯀꯥꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯑꯣꯡꯗꯣ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯑꯅꯤ ꯑꯍꯜꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯠꯅꯕꯤꯕꯨ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯀꯥꯕꯕꯨ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯗꯧꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯈꯨꯠꯀꯟ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯂꯝꯆꯠꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯀꯞꯄꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯣ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯑꯁꯨꯕ ꯐꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯁꯨꯝꯃꯤ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯂꯦꯝꯕꯗ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯣ ꯐꯗꯤ ꯐꯖꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯍꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯦꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯖꯥꯏ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯆꯟꯗꯣꯜ ꯇꯥꯒꯩ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂꯤꯗꯨꯁꯨ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯤꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯕꯨꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯣꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯏ ꯂꯩꯗꯨꯕꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯏꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯑꯣꯏꯗ ꯆꯟꯗꯣꯜ ꯆꯕꯥꯝ ꯊꯥꯅ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂ ꯂꯥꯛꯏꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯏ ꯑꯁꯤꯕ ꯆꯪꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯟꯗꯣꯜ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯅꯣꯠꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦꯗ ꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯃꯕꯨꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯟꯊꯈꯩ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯝꯕꯗꯤ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯍꯤꯒꯤꯠ ꯀꯞꯄꯛꯏ ꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯅꯣꯛꯄ ꯈꯪꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯥ ꯑꯍꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯔꯥꯕꯣꯠꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯁꯣꯛꯄꯗꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯡꯈꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯔꯨꯝ ꯑꯌꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯣꯏ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯗꯤ ꯁꯦꯒꯥꯏ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯏ ꯑꯁꯤꯕ ꯐꯖꯅ ꯆꯪꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯑꯣꯔꯣꯔꯣ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯄꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯡꯊꯔꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯈꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯎꯗꯕꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕꯒꯨꯝꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯏꯁꯤꯛ ꯁꯤꯛꯄꯒꯨꯝꯂꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯈꯤꯗꯕꯒꯨꯝꯂꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯂꯩꯇꯕꯒꯨꯝꯂꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯣꯕꯦ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯅꯕ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯅꯕ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯊꯔꯛꯄ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯂꯦꯝꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯈꯣꯝꯕ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒ ꯃꯇꯩꯃꯒꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯔꯥꯕꯣꯠꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯀꯥꯕꯗꯣ ꯏꯅꯦ ꯊꯧꯔꯥꯅꯤ ꯁꯥꯕꯤꯅ ꯌꯥꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯆꯨꯔꯤ ꯈꯪꯀꯨꯝ ꯀꯨꯝꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯇꯦꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯕꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯁꯨꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯋꯥꯟꯊꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯩꯃꯗꯨ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯦꯝꯕ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯌꯥꯡꯅꯕ
ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯇꯥꯎꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯂꯤꯁꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯕꯒꯤ ꯁꯣꯛꯏꯅꯦꯅ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯁꯣꯛꯁꯅꯨ ꯑꯩ ꯀꯩꯝ ꯈꯟꯗꯤꯌꯦ ꯇꯩꯕ ꯃꯥꯅ ꯄꯦꯟꯗꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯝꯕꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯎꯅꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯜꯂꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯎꯗꯤ ꯎꯅꯍꯜꯂꯨꯀꯣ ꯃꯇꯩ ꯃꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯉꯥꯔꯧ ꯂꯧꯔꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ 이bun가 콤바 너희니 짝도 사톡미노고 아이 nga yaiba lamrukhige nongma numindang wairam amani 콤바나 lemadu thoinuga unahalli adubu thoinudi ngoroka ngauraga masaktu langchik langna phajarami masaka du parapna ngaroi saban tarami lembadu thoinugi mamai oida tariba asokpadu yam nungaitana yenglaga phamli thoinusu ikai boi kari woi lembada yengbadi ngamda sanna sagadabana pidu thoinuna kana phoiri aduga tumina muksu phamli lembana thoinudi yenglaga yam gaurami nangsi thoinu du makhazai oidu khumaga imana kebi baini ado horen maida thokpada loimurani is adudi nasaga loi pathari dusu noi mana simi beitare nati sidi chara hen baini e kagi chara heliba naurabo nati yam kapaga jaksa da bai paini dudi khar yam kapaga chara yam helo atu talemba chara yam helati chakhaw yam soi hai phagi tobuni chara hen bi yam phate aduna chara hen gano ado mai de sokpaduna nokpada hena phajari kasai ga kutlaga thoinu du magasai oidu khummaga nokli thoinu na lembagi asokpadu makhongdu yenglaga talemba nangi khongdo aini sokhanbani hai ta khombana aina hoigi sokhalira lembadu thoinu da nushini yenglaga hoi aina nangona pubagi aise laina wareni laina warakbabu a awangbadagi chongthabro ai luhongdore pau tabagi kaiga awangbudi chongthaino lembadu matomta komba nangsu aise pachana yole hibo ado nangna karigi nasam amuba hauba ngamdaba masam angang hauba irapotki masada karigi luhonggi tawin thoino thoinuna yam ngakna adudi mana ta khomba haijin mani na ta khombagi phiroida ma khoidi laga aise nangonda irapotki mama oikhidorena haijin doina hairami adagi irabotna adugi khudong chaba lawraga irabotna akhoi mangol anira kareba adugi imani ya thoiba arang pham phaba mi ma seisa dore aduga hanuba masu seisa dore thoinuna adu talemba nang aina luhoni pau tabada awamodagi songthaido kyang wange ta khombonadi yum taramu wange hai aduga thoino ai nang nusi yam nusi na lauraga chongthai hai lembasu thoinu da yam ngakna yenglaga kai yebu sigido kai habna thoino ai narubdagi loi kaukre thoinu du lembada nusi na konsinjeri lembana thoinu gi mana kongda tapna ibani sela sire thoinu du khumdi lembada hena chena konsili nongan baga irabotu thoinu gi yumda phingna lai Thaurani sabi su mangolda phamli haidokpa lakpa ngairi irabotna Thaurani sabida Thaurani sabi ibemabu lembada chengkrari busibu sumlabrane ha Thaurani sabina haidokini tada aina haidokpa lakpa ngairamlisi khomana hairagli oirini as aina di imo oidoramina masak masam managase mi nektana patan semjilisiga kita deng nan thokida imogdo masakti haifet phajraba tanjani mapunsi supa ngaunabagi hidaka thakrabadine Thaurani sabi nangbo Thaurani sabi di irabot na ngangmadu targa nokli lembagi asingma marup khombana lembaga thoinuga du oida padabagi wari maputoklaga makoi anigi aphaba nusi mari ama sembiduna makoi anibu thungnahan khirami asum tawna thoinusu lembabu yamna pamjana luhongbasu phangki lembasu thoinubu yamna nungsijarami
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯏꯊꯨꯡꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫